Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salman Khan Mojlis Sura Jomi membaran ókkol, beggúnore Allah bála raikké buli acá gorí. Allah pake añí gunagarore bála raikké. Ekka gorí ocúk mikká óiye ekka báiyain beggúne ekka dua háir goríba. Allah ye añára beggúnore de asé salamotor maze rakók, buzíbar toufik douk Allah pake. Ó bái, ziín ARU, GRC, zaliyat, iín banaiyé beggún uggúa, iín beggún uggúa. Gúri gari ódot, gúri gari ódot, gúri gari ódot. Buijjó né? Tóile GRC zaré banaiyé, ARU taré banaiyé, zaliyat ó taré banaiyé. Ó baázi ókkol, gúri gari beggín Mokka Córifor bútottu. Hottottor botfar ókkol gozo ya tarár uore aiccé né, ya sófor dibo hoór. Ya sófor ówa foribó. Uite aiyóne de asé Kuran dóijje gai. Buijjón né? Ite aiyéne Saudi Arabor uore aiyéne Kuran dóri biccác de ítara halala no há en hoi. Háiye añí, hé? Añár fuaye Kuran dóille mana zaibo né? Buzón né? Ó baázi ókkol, hár hotá biccác goríba. Iín suk dehá bariya. Suk dehá. Suk dehá, nizor koumoré ekama no diyé, oinno koumoré ekama gín diyé, buijjó né, foicár gait banai felaiyé, baáttu zedún loiyé, bútottu edún loiyé, ekama, ekama beci dówa, 1.5 lak tiañ, 1 lak tiañ, 70,000, 80,000, 30,000, 40,000, ebbe ahéri 8,000, 8,000, 10,000, 12,000, buijjó né? Yíantu zaite zaite 70,000, 30,000, 50,000, 60,000, 1 lak, 1.5 lak. Baáttu zedún diyé, buijjó né? Oinno doulaye, Arob doular bútore oinno doulaye zedún diyé, hedún odún 50 odún intu tuillé ítara. Toi goriboré suñe hái, tará hoódde añára de aijja há bigiriya boinnom. Eé, Allah hoódde sobor gor. Tuáñrare bakkolot golaiyum, baade dec yíanottú sofor goraiyum. Buijjó né báiyain? Uán loti aiyó, honnán loti aiyó. Tóile Melaiya loti soó. Ebbare zedún manúic de aijja há ruzanat góille manúic ín hámaka ziyól haçi sofor ówa foré. Kiyá? Goriboré mari há dówa. Allah beci goribor bútore, Allah beci duré no. Añára buzí de Allah beci duré no. Allah beci goribor bútor. Tuáñre ekkán zimmadari diyé de gorib, gonnár, miskin, tóile de asé mojbur halotor maze ze manúic asé, ínoré sára faibálla. Tuñí aró ínoré de asé ki na hó, une thalat félai dór. Te Allah tuáñr uore razi óibo né náki berazi óibo, ke báfo na bazi ókkol? Melaiyattu sobor ówa foilló. Buijjó né? Tóile belailla taráttu sobor ówa foilló. Ziyóla hára foré sobor ówa foré, ziyóla hára foré sobor ówa foré. Tóile yá baade hodin de asé ki na há ail. Íno de asé endilla. Oma manúic lodó beggún Mokka Córifottú, beggúne todo ziyóla hára foré. Mokka Córifot, Mokka Córifot buli ki manúic de asé ki na há giya nái niki, munafek nái niki? Asé to. Asé. Mokka Córifor bútore zediggín de asé ki na há zulum ottasar de asé ki na Allar nobire goijjíl, zaga yíanottú goijjíl de. Lekin zaga kúb bála. Zaga kúb bála. Kiyá? Híyan dhoilla Mokka Córif adde, Mokka Córif adde Modina Córif dhoilla bála zaga no faiba. Lekin manúic ere gom ó asé, hóraf ó asé. Manúic beggún honó hóraf ó no, beggún honó gom ó no. Buijjó né? Zediggín de asé ki na há, Wakarar dinolla buli de asé ki na há, komiti banaiyé, ek góttu 14 zon. Buijjó né? Ekor háitta, tinor háitta, das gena komiti banai hoddé kiyólla lagil de? Uran furibálla? Naki thatti furibálla lagil de? Thatti saf goribálla. Kiyólla lagil de? E ó bút loibálla. Bútor maze okar din zitibálla. Hín das gena há bút goijjé de honnó ot, ín ot. Iyar amar asfase zin asé ya, Bolodiya fara, Bolodiya fara, buijjó né? Tola soba, mola soba, zañr uar soba, buijjó né ya? Iínottú manúic loi, baade das gena há bút ói giyói. Ere ar honó dikkar das bút no lage. Ín en goijjé de. Forati, forati zaiba goi. Forati, forati zaiba goi. Duniyar maze de asé, zaiz asé. Bálai bála zaibo, burai burat zaibo. Maincé hoóde hoóde dua goró na, morhúmolla dua goró na, morhúmolla añárattú dua gorá forer, íte bála óile Allaye ítare húd be húd jonnot dibo de no ni? Allaye duniyar maze hoói diye de no né? Tuñí bála ham gorí aile tuáñlla jonnot asé, fi ibadi wadkhuli jannati. Tuñí ebadot gorí giyó, bála ham gorí giyó, tuáñlla jonnot sazaiyóne raikké. Tuñí añí ebadot gorí no zai, añálla jahannam toiyar gorí raikké. Bos furai giyé goi. Añára hoddé dua gorí, dua gorí, dua gorí. Añárar duaye ki óibo? Añárar dua zodi héndilla gorí óito bóli, zedún munafek asé beggún das gena mumin boni zaito. Zedún munafek asé beggún mumin boni zaito, tará loi dua goillám. Tó dua hé ham kén ór? Allah hoddé yián, yián de zimmadar añár. Tuáñra dua gorí faribá de. Lekin zimmadar añár. Añí hedayot don añár ham. Te hedayot añí no didde óile tuáñra duaye honó ham no óibo. Buijjó né bái ain? Zar zar amol loile. Amol nai, zar jahannamot za foribo. Amol asé, ítalla jonnot toiyar gorí raikké. Ítalla hamot de. Añára onorá tó buzá foribo. Aziya ekkena gorí de azi beggúne de aziya Ingrazi dui sair ór zanile motor hoó de añí lidar lo, añí lidar, kuñuror fuain. Kuñuror fuain. Tuáñra koumor ki ham goijjó? Koumolla ki faida goijjó? Edún edún tiañ, engorí hábala de, 50 miliyon, 60 miliyon, 70 miliyon tiañ diyé de, tiañ ín de honó miskinoré no dila, honó de azi gena hoó, munazzamatore no dila, honó de azi gena hoó, self defense gore de tarare no dila. Kuñuror fuain, tuáñra ín háita cúndor gorí, Allah tuáñrar uore, Allah ye aró Allar sáñs aró douk tuáñrar uore. Tuáñralla boddua bade nek dua nái. Kiyólla? Tuáñra koumoré engorí suñá hábela aiyó de. Buijjó né? Ó bazi. Ín beggín Nusalaimma din iccár de azi gena hoó giya ókkol. Bad goráiya ókkol tuáñra. Tuáñrar uore laánot bade ar kissú no aibó. Añárattú maga no foribó laánot. Allaye feñsa fari de azi tuáñrare endilla dibo ya, endilla goríbo. Mone rakíyo. Héçe de azi gena hoó, ruzat moijjí, cúkkurbare moijjí, folana moijjí, dosana moijjí, cúkkurbare moille jahannamot no de niki? Ruzat moille jahannamot no fa niki? Fa, amol loi hotá beggín, amolor sual hín. Amol nai, tuáñre zeto no de, Allah tó order loiye eto kono loi zaibo de. Lekin tuáñr hakikot loi gene tuáñr faisala óibo. Tuáñr amal nama loi tuáñr faisala óibo. Koumore engorí duk di, hoó de íba jonnotot foóñsilo, beci bái ende hoó, hoó de cúkkurbare moijjé, folana dinot moijjé, ruzat moijjé, en moijjé, ruzat moille buli hísab kitab nai niki? Naki nai? Allahu Akbar. Há. Ruza no goríbo de hísab, hísab ar din goríbo de ri. Osubida ki? Allah tó hono obab asé na? Nai tó. Etolla homot de báiyain. Ine koumore saf gorí de hábelaiyé. Inor hotá no hoiyó, inor hotá no hoiyó. Manúic bana forer, bana forer. Agor in nai, ehón manúic de asé agor dóil bekuf no tákiyo, bekufe boi no tákiyo. Ze zindi fare indi, maincór hane hane, maincór dile dile, WhatsApp loi loiyóne, maincór hane hane fúno, maincór dile dile de asé golok. Kucíc goró. Iíne zedún dase kina há komiti banaiyé de, komiti hín hono ham goijjé de no, hín bútolla banaiyé de na. Okar dine bút faibálla buli banaiyé de. Hotá buijjó né? Hín hono ham goríbálla, koumor ham goríbálla banaiyé de no. Illa koumor ham goríbálla banaiyé de, hodún, iín zaliyat, zaliyat. Buijjó né? Ítarar nam uddá dehón né? Zali bóle. Ítarar nam uddá zali. Híine keén goijjé de? Kissúre diyé, kissúre no de, híine ítarar egana gucíre ekama diyé de. Ói oinno ginare no de. Añárar gín de asé ekkebaré hot goros golai diyé no né? Mulahadat, mulahadat, ere hoilé zuwazat, zuwazat hoilé hode zaliyatot. Buijjó né? Endilla maze de asé manúic óran, óran ói giyé, wallahi. Duibar mui zuwazat ói giyé, dunobar hode tor ere kiccú mamela nai. Buijjó né? Akérottú hagos aní aní gelam. Añí hode ki zuwazator mudirore, añí hode añár ere hono mamela nai de. Tóile endilla ekkán tuáñra añáre hagos do. Héndilla hagos loiyóne baade hótom mari. Abbare gelam, óde óde ki hoó, mulahadat golai ere. Ín ducmoni. Ducmone ducmoni gorí kissú gorí no fare. Ar no gorí bála dóri no fare. Buijjó né? Zindigi taráre giyé, añáráre giyé. Aijja 17 bosór, 18 bosór ekam asé, añára no solai né, Allah duniya inan no salar né, salar to. Toi tará ekam loiyóne, tarár óde óde asé, tarár gine giyé, din añárar gine giyé goi. Lekin Allar uore ki táa foribó? Ekin táa foribó. Buijjó né? Añáre ebbar fulice hoóde hoóde, tor mosól honne hoóde? Añí hoóde, añár mosól Allah. Añáttu duniyait honó mosól no lager. Te iye Allah zaré izzot goré, tamam duniyai kissú gorí no fare. Abu Ammarore galali no goródde hon asós? Hozon asé? Munafek dai ókkole. Allah íbare ki goijjé? Zeto to mumkin loi giyé de. Zeto to torkit. Zeto to torkit. Allah ye muminore torkit loi zaibo hoiyé de. Allah ye muminore izzot dibo hoiyé de. Allah ye muminore rahám goribo hoiyé de. Allah ye muminore nosrot goribo hoiyé de. Allah ye muminore modot goribo hoiyé de. Lekin munafekore goribo buli no hoó. Tará solasol, zedún yari jaliyat bade das kina ha, giya gujje, buijjó né? In beggún uggúa. In beggún uggúa. Oma tará solasol, tará hána lana, tará giya, dari duri, keilor nise, sumak, arur nise, oma zuta bodar gurat, ekkubare das kina ha, moza dedi bodar gurat aiye. Aij no gujjo baiyan. Buijjó né? Nilibó ina. Suoror dol hondilla boille hoóra nai. Háite háite. Harami gaza háite háite. Zar gaar maze tin tola de asé kina, tin tola gusso no accíl. Tar gaar maze de asé de asé kina, 50 kilo, 8 kilo, 70 kilo, 80 kilo dóre gusso giyé goi. E harami gusso no ne? Keén goijjó de? Sóiyi hókke halali de asé kina ha? Ham goijjé de nai. Noóile e házon asé de, ino de asé kina hoó, ore giyar maze zai no fare. Ítara de asé, dui sair de asé, noóile hotá rosé de. Uán no rosé abbar. Ere ki beggún de asé kina hóraf ne no, gom asé. Gom asé de ítare, ítar hotá rosite no de. Hín ki añára no zani ne zani to? Gom asé de ítar hotá no rosé. Zulumkur zulumkurot zaibo. Zulumkur zulumkurot hámaká foribo, foribo. Ar dua durot nai ar. Ke dua de Allah zare hedayot no gori tala hono dua nai. Arkanor zobinor mazé bóle, añár báiyor hoiddé. Arkanor zobinot zedún manúic asé, ítara zodi hobizzare fañça hobiz no hoilé bóle íte guccó. Tarfore ar uggúa asé Amerikat, Habibullah, ítara bóle sól hábir, sóilla no hoilé íte guccó ói zagói. Tarfore tablet biyari Munnar bái uggúa asé, Umar Faruk, Zubaijja, tablet biyari, ítara bóle tablet biyari no hoilé guccó ói zagói. Tóile Nobi Sinna óite, Nobi Sinnar bái hodún asé, Y biyari, Myanmar agent, dhoóñr dhoóñr agent Munnar bái, Umar Faruk, Zubair Idris Sáriya, ítar bondú bandob, ónore bóle tablet biyari no hoilé guccó ói zagói. Tarfore ar uggúa asé Abdur Rocid Kodi Beriya. Ítare bóle Abdur Rocid dalal noóile guccá ói zabe. Tarfore aró asé Ong Zo Win uggúa asé, ítarare buddí de de. Ítare bóle Ong Zo Win Myanmaror ejent noóile guccá ói zagói. Edún ejent, edún munafek, uún Rohingyattu uiththé de, uún beggúne miliyóre noóile 10 zon óibo diya. 12 lak Rohingyare hosto dedde e 10 munafeke. Ofoprosar gorí, bibinno misá hotá YouTube-ot tulí, ar zonor sóbi loi thumbnail banai, añárar sóbi loi thumbnail banai, tulí ofoprosar gorí, fura 12 lak, 20 lak, 40 lak maincóre bibrantir mazé félai dedde. Ei somosto munafek uúnor birudde daily by daily YouTube-ot, zedún Rohingyar YouTube asé, beggúnot tulon. Munafekor baiccá ól, Myanmare kibábe tuáñrare zulum goijjé, maa boinore kibábe zulum goijjé, kibábe sóço sóço baiccá ólore haçiyóre Naf nodit bácai diyé, kibábe uggúa maiyafuare 10 zon 12 zon militari aiyóre dórcon goijjé, zena goijjé, bedat goijjé, kibábe tuáñrar zaga sompotti hári loiyé, kibábe gór furi felaiyé, iín tulsé na. Iín daily by daily tulíle fura duniyair sámne document foida ói zaiboi. Ekkán, duiyán, tinnán, sairgán tulát tákile ekkán noó ekkán, ekkán noó ekkán fura biccór sukór mazé fori zaiboi. Añárar Bangladecór midiya ókkole sorboprotom zeéñtte nuwa nuwa Rohingya accíl, 2016 sal, 17 salot, aññí nize zai zaiyóre onorár, añár báiyor hoóir, onorár zedún osóhai bekti ókkolor news tullí, ítarar osóhai hotá tullí, ítara keén keén gorí zulúm háiye, nirzaton háiye, iín tullí. Tá ze añára tullí de añárar video zehón sára duniyair mazé deikké, sára duniyaittú onorálla sáaijjo lami aigiyói, sóhozugita lami aigiyói. Tóile onorár gór, eçé tákibolla gór bañdí der, hána der, fina der, dami dami garí loi boro boro NGO ókkol aigiyói. Aiyóre aziya hána der, fina der. Hé, ki Allar neyamot lami aigiyói. Allaye beggín foóñsai di félaiye. Kiyór maiddóme añára kissú video prosar goijjí, keén keén gorí zulúm ottásar goijjé, Rohingyare maijjé, iín zehón dahái félaiyi, biccóttu fet foijjé. Toi yó tuáñra document toiri goró na, tuáñrar maa boinore keén gorí maijjé, eto boro ekkán musolmanor Arkan, ziyán musolmane cácon goijjíl, musolmanor prai 56 zon musolmane yían ma razai goijjé, razagiri goijjé. Éilla ekkán decóre aziya musolmanore mari niste nabud gorí, tuáñrar sompotti gín ze ítara hári loi félailó, musolmanor hók gín ze hári loi félailó, iín tulsé na. Daily by daily YouTube-ot iín solla munafekor baiccá ól, RRB, RRT, RB ar Maiyu TV nam diyóre, tablet biyari ól, munafekor baiccá ól, daily opoprosar gorí nizor zatire dóngco gorór. Myanmaror ejent de yián proman no né? Zudi uún Myanmaror ejent no óito, zibonot Rohingyar biruddé hotá no tuilto. Tui nize nirzatito musolman óile, edún nirzaton háiye de, zulúm háiye de musolman, uúnor fokké hotá no tuli, uúnor bifokké ze YouTube-ot hotá tuliyóre Myanmar sorkarore document banai dór. E munafekor baiccá, RRB, íte munafekor baiccá, Umar Faruk Zubair Idris añár biruddé hodin hotá tuillé, só munafekor baiccá, tui sinta gorí sa, tui zudi Myanmaror ejent no óile, tui osóhai hodún Rohingya, gór nai, bari nai, kissú nai, terfalor tole bosabas goródde, lati maille bái zaibo, éilla fáça hodin terfal. Na ekkán letfin asé bála, na ekkán háth asé, na uggúa beth asé, besara ókkole tó aram gorí tákibo. Éilla goromor dinor mazé thatka goromot uggúa gamor fúça tottori zargói kempot. Éilla hosto gorí bosabas goródde hodún Rohingyar biruddé tura opoprosar goródde, tó tura Myanmaror ejent no né? Rohingya ókkolore e decót zaito no dedde munafekor baiccá óle. Myanmare etodin Bangladece zeéngorí ham gorér, Bangladecor sorkare, procacone zeéngorí ham gorér, Rohingya ókkolore protyabacon gorí, ítarar hók loi ítarare firai dibolla ze cúndor ham gorí zar, iínor mazé bada sristi gorédde hone? Ei munafekor baiccá ókkole opoprosar solai solai Myanmarore dhoóñr document toiri gorí der. Tóile Myanmare dhoóñr document toiri gorí di Rohingyare ferot no loi zaibolla, Rohingyare hók ferot no dibolla, ejent banaiyé de Nobi Sinnare, ejent banaiyé de Munnare, ejent banaiyé de Zubaijjare, Abdur Rashidore, Ong Zo Wingore, ei somosto munafek uúnoddi sairgó YouTube channel kúli házar házar tiya beton di munafekor baiccá ól. Tura ziín opoprosar gorór, Híinor dára Myanmaroré document toiri gorí dór, ítarar thiañ háiyoré musolmanunore hosto dór. Munafekor baiccá ól, Bangladec sorkare no buzé néki? Ín Bangladecor fottek goyenda sóstaye tuáñrar agent dari ín buzé. Aziya noó, haliya dóra foribó. Añára ki ar sai táki néki? Añára sai de añára midiya. Añárar Koksbazaror mazé dhoóñr kuthífuti asé de, ítar birudde to tui hotá no tulos. Añár birudde kiyá tuillos? Aññí to midiya, aññí torofe forosari kúlasa hoói dir, tuáñra munafeki goródde, zulumi goródde, ín aññí midiyat tulí de, añár foti rakóiyoré tulat tákodde ri, sára bosór, sára zindegi torofe forosar goríyoré sai kissú gorí faron de sasá na. Eda ín osóhai Rohingya ókkolore hosto di faródde, munafekor baiccá ól. Íte fañça hobijja, íte Hafez Kobir bóle galali goré de, ítar galottu hoilla mac uçá no óibo.